like a Hellcat. Yo, welcome back to my channel. My channel is my challenge. Kali ini genap 7 hari atau 1 minggu aku challenge 100 repetisi. Doakan saya terus, semoga saya bisa menyelesaikan challenge ini. Dukung channel saya biar rame. Oke, kali ini aku mau gunakan push up diamond. Kenapa disebut diamond? Karena tangannya seperti diamond kayak gini guys. Tangan rapat untuk diamond. Oke, dan saya akan kombinasi dengan dumbbell shoulder press. Itu untuk meter lengan bagian depan. Gerakannya seperti ini, tangan membentuk sudut 90 derajat, lalu naik turun, naik turun. Nah, pas naik itu ambil nafas dari hidung, turun, buang nafas. Oke guys, kita mulai dari set yang pertama, diamond push up. Jangan lupa terus dukung channel saya dengan like, comment, and subscribe di bawah ini guys ya. Yang udah dukung saya ucapin banyak-banyak terima kasih. Yang udah subscribe banyak-banyak terima kasih. Yang belum subscribe silahkan di subscribe, jangan lupa bunyikan tombol loncengnya. Oke, mulai. Tangan rapat ini guys. Oke, rapat, mulai 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oke, kita lanjut ke dumbbell shoulder press. Kenapa shoulder? Ya karena tahu itu guys ya. Kita bentuk bahu bagian depan 15 repetisi. Oke, kita mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ya lebihan itu guys, nggak apa-apa biar tambah sehat. Oke, kenapa sih saya terus-terusan video ini? Karena aku ingin tahu aja, biar semua orang tahu juga kenapa aku lakuin ini dan nggak ada editannya guys ya. Makanya aku share tiap hari, saya upload biar tahu perkembangannya seperti apa. Oke guys, kita lanjut ke set yang kedua. Kita mulai 20 repetisi. Ini guys, 4. Ini yang nonton bukan perut ya guys, ini baju. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Oke guys, kita lanjutkan dumbbell shoulder press. Keren nih. Ini 4 kilo
Geser. Oke, mulai ke tangan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Set kedua selesai guys. Bagus untuk membangun otot lengan bagian atas guys. Kita lanjut ke set yang ketiga. Jangan pernah bosan untuk berolahraga. Oke guys, rapat, badan tegap, mulai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20. Oke, lanjut ke dumbbell shoulder press. Lihat guys, keringetnya 15 repetisi. Oke, mulai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Oke guys, set ketiga selesai. Kita lanjut ke set keempat. Jadi sempat aku matiin soalnya berisik, ada pengamen guys. Maklum itu di kampung banyak pengamen. Sampai kita lanjut set yang keempat gitu guys. Nah, wow. Oke, kita lanjut keempat, diamond push up set keempat. Guys, rapat, dong, depan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Set keempat guys. Lanjut ke oke, buat teman-teman jangan lupa subscribe di bawah dan bunyikan tombol loncengnya biar lebih bersemangat lagi guys. Oke, kita mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Set keempat selesai guys. Bagi teman-teman yang pengen badannya bagus, bisa lakukan ini setiap hari di rumah ya, minimal
repetisi 3 set. Oke guys, sekali lagi saya ucapin banyak-banyak terima kasih yang udah mendukung channel saya ini. Semoga kita semua diberi keberkahan Allah Subhanahu wa Ta'ala, berikan kelancaran, kemudahan dalam segala urusan, diberikan banyak rezeki, kesehatan selalu. Amin Allahumma amin. Oke, kita ke 5 ya, set terakhir. Capek sih aslinya. Piro apa? Semangat guys, olahraga ya. Kita mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oke guys, kurang 1 set lagi untuk tampil shoulder press-nya. Oke guys, usahakan badan tegak ya guys. Tegak ke depan, tangan di samping telinga seperti ini. Oke, kita mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Alhamdulillah guys, akhirnya 5 set selesai. Untuk leg ke-7 berdiri total. Press up nya ada 700 repetisi. Selanjutnya seperti apa? Selama 7 hari kurang lebih ini guys, kurang lebihnya seperti ini. Kita lihat untuk perkembangannya selama 1 bulan ke depan. Guys, lengannya kita review lagi, kita kerjain lagi minggu depannya jadinya seperti apa lagi. Capek. Oke, sekian video challenge hari ini. Terus dukung channel saya, jangan lupa like, comment, and subscribe, dan bunyikan tombol loncengnya karena subscribe itu gratis guys, nggak ada ruginya kita membantu. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam olahraga.